Ya meri tabi basa ngagai bala kita peninga ti mening ke baru tampung cherita Sigau ti dikarang Madeline Lucy ke sekali tu ba tusun ti ke penudi. Alai aku deka ngujungka cherita tu peninga dilengkaka aku ba senentang dalam kenyap ajuk malam nya dah ke bisi betemu enggau bakih iya utau ba tinting enda jauh ari iya ke begaga ke tampun bubu. Tang bakih iya utau nya baka ke enda tentu gauk dah menyadi. Tak baka ke enda teleba tak sesiga gaya ne jauh perening mata iya ngenung meda tudah ajuk. Nya ajuk tu tadi nguji nundi iya tang meh utau. Mengkang tetegi bediri ga iya nya menyadi. Mimit pen iya enda nginsit, tuchum pen enda meh iya. Ninga tundi tudah akih iya ajuk. Au nya kelama nya tadi menyadi nya baru iya bejaku madah ngagai ajuk. Aku ke bendar iya akih ukai tesat ukai mega lenyau. Endang sigi udah lama dianti. Ka ngambi mai aku. Maya aku ke bejalai nyidi bekau jelu. Dia aku nya tepejuh ke ke ngujung ke aku tepeda ke langkau sebuah buah ba senentang jalai aku ke nyidi. Aku lalu dasuh orang ke bempu langkau nya niki. Datai dalam langkau dia aku meda siku indu udah dedugau dunung nganti. Dia indu nya madah kediri nang udah lama. Ngenti aku datai. Indu nya madah kediri gaga ati meda aku udah datai bisi enggau iya begulai. Pemuas kenuai ke berandau dia meh iya lalu madah kediri endang Bunsu Enturun ke benama Dara Melika tau nyaru dua mua. Nya alai diatu aku udah begulai enggau iya diatu kiah. Pia ku tau bejaku. Madah ke bakih iya ajuk. Aku enda ulih lama berandau enggau dik keh. Aku mupuk dulu keh. Ngai ke indu nya ngiga aku lagi keh. Pia ku tau baru. Awi nya pen lalu mupuk nadai dipeda ajuk agi. Ajuk tu tadi pen pia ga lalu tedani iya menyadi. Ari maya nya endang udah dini hari mabuk. Nya da bala manuk udah nyau bisi bekeriuk engkukuk lah. Dani ajuk iya lalu angkat laban ke nyau enggai agi tinduk. Lalu nuduk kediri nyandih ba dinding seraya lalu nginsap. Ninga kih iya ajuk udah angkat dani, beji pen lalu begadai ga angkat. Semalam-malam nya mata iya enggai entu ke tinduk da menyadi laban ingat ke tudah utau. Temu ga deh udah angkat dani kah. Pia ku Beji. Iya nya tadi pen lalu nuduk kediri ka ngimbai akih iya ajuk nya dia. Bai akih tengait agi tinduk mata. Nya aku lalu angkat. Pia ku ajuk. Aku pia meh kih. Lama aku udah ke kasak ka angkat. Tang nangi ke kita nyau tedani ga laban aku. Pia ku Beji ga. Au ninga seduai makih nya udah angkat dani. Lalu angkat ka tudah sendai. Angkat tudah tuai nya tadi lalu ke dapur mansang ka berapi. Bini ajuk seduai bini Beji pen lalu sama angkat nunga tudah sendai ke benung berapi. Ngenang ka ajuk seduai Beji ke bebilik atas nyin kelukau ga berandau. Dia Beji nanya baka ni ke runding chara akih iya ajuk. Nama runding dek kih baka ni chara kitai begiga ke akih utau tu? Pia ku Beji nanya. Nya meh utai dikerunding ke aku tu kih laban aku baru udah bemimpi betemu enggau akih utau. Apu pia kih. Manah meh nya keh. Nama enda utai padah kia dalam mimpi dek keh. Uji tusui dia meh keh. Pia ku Beji. Au nya meh keh. Dalam mimpi aku nya, aku asai ke benung ngenan ke bubu. Benung ke kenuh ngaga tampung bubu. Dia aku bisi ninga orang ngangau. Malik aku ngagai tunga nyawa orang ke ngangau nya. Aku meda keh utau. Nyadi iya madah kediri ukai tesat ukai lenyau keh. Nang dibai diambi utai ke nang udah lama nganti iya. Nyadi utai ke ngambi mai iya, iya nya Bunsu Enturun ke benama Dara Melika tau nyaru dua mua. Bunsu utai nya endang dah lama nganti mai iya begulai. Diatu din mih akih diau begulai enggau Bunsu Indu Enturun nya. Pia ku Ajuk nusui mimpi diri ngagai akih iya Beji. Beji enda memunyi ngenung iya menyadi ninga Ajuk nusui mimpi diri. Enda nyangka iya pengelenyau tudah utau tak diambi dibai munsu utai baka nya deh. Kumbai iya lenyau tesat ditanya babas kenu ku ati iya din. Au mata rapa enda tepeda ke jalai pulai. Enda nemu nya utau udah dianti dibai bunsu utai nya begulai. Lama seduai iya sama enda memunyi. Nyau kelama baru beji bejaku. Kati ke tu deh kih. Bekeni ke jalai kitai ngambi mai akih utau tu pulai? Pia ku Beji nanya akih iya juak. Nya meh kih ti di bisi tulih ke buah runding. Tau ga kih di mantai ke dia? Pia ku Ajuk. Aku enda tentu nemu ba utai baka tu kih. Tak niku di dia meh kih. Pia ku Beji nyaut akih iya Ajuk. Au pemuas nya tadi keseduai iya. Ke berunding enda berasai peda ari penyau teberingkas tawas. Lalu nyadi tawas ari pagi nya Ajuk lalu mai akih iya beji ngelawa tuai rumah ulung ke setak kin. Aram kih tua ngelawa aya tuai rumah ke setak ngai ke laun ga aku nusui mimpi tu ngagai iya, pia ko Ajuk lalu angkat deka ke setak. Beji lalu empurit iya ari belakang. Ari endang agi ke kurau ga lebuh seduai iya ke jejunuk bejalai ke setak kin dah. Datai ba senentang pintu sida aya tuai rumah ajuk lalu ngangau. Ni kita aya? Pia ku ajuk seraya nempap daun pintu begeri adai. Ninga bisi nyawa orang berumban kenu ku tudah tuai rumah ulung angkat ke mua pintu. Datai semak pintu lalu dingkas ke iya tekal pintu daun pintu. Pan lalu disilak. Apu, seduai dum. Lalu dum lalu, tama meh. Baru apin lama udah angkat ga aku. Pia ko tuai rumah ulu. Ajuk seduai beji pen lalu tama ke bilik sereta lalu nuduk ke diri. Ajuk nya tadi pen lalu bejaku enda nganti aya tu rumah nya ke nanya. Nya meh iya penduai tu tak tetumu udah datai ngagai dikitu ukai nama iya. Ngai laun aku nusui mimpi diri laban demalam aku bisi bemimpi betemu enggau Akih Utau. Pia ku Ajuk madahka kebuah seduai iya beji ke tetumu ngagai iya kiya deh. Ba iya ke deh lalu bisi mimpi dom. Bah tusui dia meh mimpi deh nya dom. Ku iya ngasuh Ajuk nusui mimpi diri. Ajuk pan lalu nusui mimpi iya ngagai tuai rumah ulu. Mimpi aku tu tak nyemetak endar. Dalam mimpi nya, aku endang berandau enggau iya. Nyadi iya madah kediri, ukai tesat ukai lenyau. Dua malam enggau sehari ke udah nadai tu. Kenu ku iya iya, iya endang udah dibai, udah lama dianti utai ke ka ngambi iya nya. Nyadi utai ke mai ngambi iya nya bunsun turun aya. Indu bunsu enturun ke benama Dara Melika tau nyaru dua mua. Bunsu tai nya meh ke mai iya malam nya. Iya madah kediri udah nyengulai lalu diau begulai enggau bunsu utai nya di menua utai nya dedin. Lebuh ke berandau nya, iya tak enggai nentang ke mua merening aku. Tang nyerimbing baka ke enda rindu. Udah ke bejaku nya tadi iya lalu mupuk lesap nadai dipeda agi. Pia ku Ajuk nusui mimpi diri ngagai tuai rumah Ulung. Ngenung tuai rumah Ulung ninga mimpi Ajuk. Tak nyengenda dipadah ke orang menua. Nang nyerupa deh orang ke nganti ngambi mai. Ooh naga ga tudah utau. Tak dipa diambi bunsu ti nyemata. Tak dianti maya tudah ke kelanjur bisi puni. Kasih tudah utau. Tak terajuk dibai bunsu utai nya. Begulai diau. Enda eh nemu diri sigi udah dianti dipa bungsu utai nya dia. Pia ko tuai rumah ulung bejaku nyau sinu iya ngenang tudah utau ne menyadi ke kelalu tampak liar semengat. Bah kati ko kira dia aya. Nama jalai kena kitai ngin kira kiah utau tu. Dipelian pelaba aku. Enda tentu alah to iya. Laban ake utau tu jauh udah kelanjur. Tepapa ke utai empa, tepakai ke utai dibantai indu bunsu enturun nya. Tang kena kitai ngeluaska ati irau nangi, manah ga kitai nyerahka iya ngagai manang. Nguji meh nyangka ke agi bisi arung jalai dipeda utau tengah iya pulai. Pia ku ajuk. Au pia meh adung. Enda nemu ga aku bekeni ngiga jalai, ku tuai rumah ulu ga nyaut. Ti pia awak ke kenuai akih meh ngambi manang nya kilik iya. Ngambi nyampat agi enda bantan ti. Bah mupu dulu kenuai iya. Udah tu legi lalu berarat kilik kiya meh kami nuai ngambi manang landak nya. Pia ku ajuk seraya seduai makin nya lalu angkat pansut ke ruai. Nguing ngagai bilik sida Sendai. Datai di bilik sida Sendai, munyi nya meh ga ditusui seduai iya, Ajuk lalu madahka mimpi diri ngagai tudah Sendai. Au ngenang ke tudah Sendai tadi tak semina tak kerenjui meh ai mata iya menyadi ngenang mimpi Ajuk nya tadi. Anang dek kelalu tusah irau ai. Kenuai akih beji deka kilik iya ngambi manah landak ngicha ke tebaik ke akih utau pulai baru ngagai kitai. Pia ku Ajuk ngenyamai ke ati tudah Sendai. Taja ati iya nemu nadai tentu bisi jalai deka ulih ngambi mai Ajuk pulai. Udah ke nyikap diri pagi nya Ajuk seduai beji pen nurun ga deka ngambi manang landak kilik ke iya. Mansa mua pintu sida Lasa dia lalu ngangau beji. Ni dia keh Lasa. Bisi dia dia keh. Pia ku beji ngangau ke siku nya dah ari mua pintu ruai. Tang nadai orang nyaut. Apai seduai indai iya nyangka tak da dapur din kini. Ninga nadai bemunyi. Kau dah udah pulai ari ili nyin aki Lasa tu. Nama tak nadai nyaut pia ku beji. Au ke bendar iya, lasa tu ku kita sigi endang apin pulai atau tadi ari sida manah landak dili dia. Nyau kedua malam iya udah menyadi nyarit ke hari nya deh. Agi ingat kita orang menua ke deka ngabas buah kara kenu ku jaku. Tu nyangka bulih iya kini menyadi. Buah kara ga endang lebat sereta mayuh pun dili dia. Tambah mega pun kara ke deka diabas iya nya tadi endang tak benung rakah puchuk nya. Buah chechirah benung mansau nyu manjah. Rindang iya weh menyadi akih kitai lasa bayam buah kara benung mansau baka ke dara. Deka ke kitai lasa tu menyadi au kitai nyu ngenang ajuk seduai beji ke merau kili ngambi manah landak. Beji laban ke udah kala kia dah nya alai nyau teleba iya tau tadi menyadi datai seduai ba pendai endang lalu niki seduai nya tadi lalu napat ke ruai sida manang landak. Tang nadai meda orang duduk da ruai tu nyangka laban hari ke agi tumu pagi orang agi ngintu diri da bilik da din kini pia meh kenu kuna ati seduai iya. Au udah nya. Seduai iya pan lalu ngangau ke ari mua pintu ruai. Ni kita agi bisi kita ditu. Pia ku Beji ngangau. Nyadi sida manah landak baru ka belabuh ngintu diri pagi nya. Nama tak munyi nyawa kiah Beji ke ngangau nya. Pia ku Lasa. Nganti aku ngabas ngagai mua pintu kin dulu. Sapa enda orang ke ngangau nya. Pia ku Manah Landak. Au iya nya tadi lalu beguai angkat ngabas. Datai ba mua pintu tekenyit tudah Manah Landak meda beji seduai ajuk tetegi ba mua pintu. Apu tuai pia uchu. Lalu tu lalu. Lalu tama ke bilik kitu. Nyin da dapur din kami muchuk benung ke ngintu diri. Aram uchu lalu ke dapur sama bebela ngintu diri dulu kitai. Pia ko Manah Landak lalu mai seduai dua nya bebela. Ajuk seduai beji lalu sama entudi Manah Landak nya ke dapur. Datai da dapur sigi amat pelaba seduai iya menyadi akih seduai iya lasa sigi amat udah dia. Ngenan ke buah kara akih Manah Landak. Apu patut ti nadai nyaut tadi keh. Aku ngangau mansa mua pintu kita. Agi ditu dek nakih. Pia ku Beji. Au kih. Jarit kelemai nya meh aku tu kih. Tu ngenyukup ke tiga malam. Ko nak ati ku kih. Baru madah ke kita dulu din. Pia ku Lasa bejaku madah kerita diri ngagai bakih iya ajuk. Seduai iya bakih beji. Au manah enda rita deh nya kih, pia ku Beji. Au nya alai manang pen lalu beguai ga menyadi nanya ke pejalai seduai dua nya ngenumu-numu nya ga datai nemuai deh. Nyadi tu pia ga uchu, ukai ga seduai ke enda tau datai nemuai tang pelaba aku ti datai ngapa datai pia apin seduai ka ngelawa ngenumu nya sangkai datai. Bah nama pejalai seduai deh uchu. Tak gegesah baka ke bisi utai deka dipadah. Pia ku Manang Landak bejaku nanya. Dia ajuk lalu bejaku ga madahka pejalai seduai iya ke datai kia. Nya meh aki tak pemadu penusah meh kebuah kenuai ke datai deka ngambi mai nuan ngaduka penusah ke nuntung aki utau. Nyadi iya tu dah tesat lenyau maya kami tiga akih tu ke bejalai nyuluh jelu. Dua malam sehari tu iya udah lenyau. Apu, naka meh nya deh uchu. Nya meh aku ke madah ngagai iya. Pia pen dik udah dipelian. Anang ke dik nyau peneka nerujah bejalai mindah. Nya jaku tangkan aku ngagai iya apin lama. Laban semengat iya sigi udah sigau tampak ditela terang dipeda. Bala utai ke sesegap semampai ngiga. Pia ku manah landak bejaku. Nya meh ake tu tak jampat nusui mimpi diri. Demalam aku bisi mimpi betemu enggau utau. Iya madah kediri ukai tesat ukai lenyau. Tang meh udah diambi udah lama dianti utai ke mai iya nya. Nyadi utai ke mai ngambi iya nya Bunsu Turun ake ke benama Dara Melika tau nyaru dua mua. Ti munyi ku iya ke dipadahka iya ke aku dalam mimpi, iya sigi udah makai asi ngirup ai, udah kelanjur nyeput pinang nyingkau insap semakau ke diberi indu Bunsu Turun nya. Diatu din meh iya udah begulai diau enggau indu Bunsu Turun nya. Pia ku Ajuk nusui mimpi diri ngagai Manang Landak. Tusah ku ninga berunding ke mimpi deh nya uchu. Amat udah tepejuh jauh meh semengat tudah uchu tau tu. Ti tak baka mimpi iya empu ke dipelianka kitai dulu ari tu. Baya ga agi laban semengat iya bedau dibai utai. Tu ti munyi mimpi deh nya uchu. Ka pedis sereta tusah kitai ngambi mai semengat iya pulai baru. Pia ku Manah Landak. Mua iya nya tadi dipeda berupai endar enda lantang. Kasih amat ga tudah kih utau nya tenda memukai ga iya tulih ke penusah baka nya pia ku Lasa mantai ke penyinu ngagai tudah utau. Ba iya kih iya meh ke mai turun bejalai nyuluh lama udah enda kenu ku iya kih. Enda nemu nya dah pengujung iya pia ku Ajuk. Aku balat enda lantang ninga mimpi deh nyau uchu ajuk. Tak nyeregu nyau nyerenggat bulu pegu. Legi meh aku nguji ngabas semengat uchu tau nya. Ni deh wai sunti uji deh ngawa ka aku beras ngambi setachuk dia. Lalu engkah ke ba chapan kena aku ngabas semengat uchu tau nya. Pia ku Manang Landak ngasuh bini sunti ngambi beras. Lalu beguai menyadi ini kitai sunti tu ngawa beras ke laki iya manah landak. Beras nya tadi lalu diengkah ke iya ba chapan baka ke belian nya meh lalu diukir ke iya gambar jelu menarat. Manah landak lalu ngengkah ke jari iya ba beras ke udah diukir iya nya tadi. Ari nya meh iya nya ngabas sereta ngasai ke semengat tudah utau. Lama iya ngema beras nya seraya mejamka mata. Lebuh iya ke megai beras nya tadi, semengat manang landak endang bejalai ngiga dini alai semengat tudah utau. Au bejalai kenu semengat manang landak neresa paya ngeranas babas, gegining gining ngichaka bisi tepeda ke kenaya tudah utau. Udah ke lama duduk pejam, jari iya mengkang ngema beras dalam chapan dia deh tak luput kenu ku manang landak. Tetungkam tegaring ba atas tikai. Sida sebuat endang enda berani negu ngaika tegulu laban nemu dah nama iya luput baka nya sigi benung berebutka semengat orang ke depelian. Maya iya ke luput nya dia iya meda semengat tudah utau endang jauh udah mejuh nyau rapas mata enda ulih dijingkau enda ulih dijeput bai pulai ke menua. Semengat utau. Enda rentang ne. Semina suma agi bisi dipeda ke nayak belakang. Nanda ke iya sigi udah segulai sebau enggau bunsu ke ngambi mai iya nya. Naka ulih meh tudah manah landa ke mai semengat utau pulai. Tang meh enda ulih tudah tuai laban semengat tudah utau sigi udah dulu ditepuk dipelayu ke bunsu enturun nya dibai iya ngagai menua sepiak nyin. Nyau ngeleda tudah manah landa mua iya dipeda balat lelak sereta ikak. Minta ai tudah tuai laban kaus. Baka ke bisi jauh pemindah bejalai sehari enggai. Sida lima sama bela enda bemunyi apin kempang beguai nanya ne. Kapa enda nganti iya udah sedia baru nusi rita. Pia kenu ku anak ati sida lima nya tadi. Udah menang landak nyau ngasai diri enda agi ka. Seput pan nyau nyamai agi disintak. Nya baru iya begadai nusui gendera ke dipeda lebuh iya keluput mua pengelama. Dulu iya menyadi nyau serintak nyintak seput baru iya serunyut muka mulut. Berupai menyadi mua manang landak tak silam. Enda gemerah remi richa. Baka ke bisi penyagu ka madah ke ulu deh. Mulut iya tak asai ke enda kempang deka madah ke penusah nya enda ulih ditipang. Nya meh uchu semengat utau. Udah aku abas, jauh pejalai aku ke bekumbai mai iya pulai. Tang meh semengat uchu tau udah kelalu sigau. Udah jauh rapas mata. Enda ulih agi dijeput, dijingkau ditaban bai pulai. Bebendar aku ka nyapai mai iya pulai. Tang kasih semengat uchu tau bangat udah nemejuh jauh. Ngejang belakang enda ulih ditipang sakang manang. Nadai meh tudah utau enda ulih agi dijapai temelengka ari kitai. Enda ulih diambi agi bai pulai laban iya ga udah dipenggi bunsu utai nya. Iya udah dulu nerejuk kediri empu makai asi ngirup ai ngilum pinang ngambi insap ari sarang. Lalu meh tudah uchu utau tu baka buah mansau udah ditelan enda ulih dilua lalu diempa. Nadai chara aku mai iya pulai agi. Iya ga udah dipenggi lalu nyerah diri. Nya meh munyi abas aku ngagai semengat tudah uchu utau. Ninga munyi nya, Ajuk Beji enggau Lasa sama berubah mua sida tu tadi menyadi sinu labuh ai mata ngenang bakih sida iya utau. Tang lesap lenyau baka ke ditikau. Kati ke tu udah agi, baka ni chara ke nuai akih beji madah mai rita tu ku Lukin kelebih agi nusui ngagai tudah Sendai bini iya empu pia ku aja bejaku. Nya meh uchu ka penda aku meh enggau seduai kulu datai mesu ngambika kita serumah kelebih agi bini iya empu terang ninga nyamai nemu. Pia ku Manah Landak bejaku madahka seduai makih nya. Au Manah Landak lalu nyikap diri udah ketemu beradu sida pan lalu beguai ngebuka diri merau ke ulu. Tudah lasa pen pia mega pulai sereta irau ninga rita tudah utau. Enda berasai sida empat ke bekayuh ke ulu alai datai ga ba pendai sida dulu. Semina bebasuh kaki sida empat laban beguai niki ke rumah. Datai di rumah nya tadi Nang lalu napat ke bilik sida Sendai. Berumban tu udah Sendai beranchau tikai ngelalu ke Manang Landak duduk lalu dimantai ke iya baku sarang pinang enggau sarang insap au ditunga ke iya ba mua sida nya dia. Tudah Sendai pan sama duduk nunga. Beji Nang lalu ke setak kin nya tadi madah ke aya tuai rumah Ulung. Udah aya tuai rumah Ulung tama sereta duduk dia, dia Ajuk pen lalu bejaku. Tu tak jampat munyi aku mansutka penemu. Ke enda ngeluaska udah, nyamai ga kitai utai udah temu alai enda seruran melaba ngapa, pia ku Ajuk nyeruan diri nepunka jaku. Au amat munyi ku dek nya Dum. Kami tu tak nyerahka utai tu ngagai dek aya. Pia ku Tuai Rumah Uluk bejaku madah ngagai Manang Landak. Au nya meh anak. Lebuh uchu ajuk seduai uchu beji ke datai nusui rita lebih agi mimpi uchu ajuk. Bechuan ke mimpi uchu ajuk nya tadi. Aku lalu ngabas semengat tudah utau. Ti munyi ku mimpi uchu ajuk. Iya nya udah begulai saum pemakai. Udah buya sarung empa. Udah terajuk nyeput pinang kapok. Utai ke disendiaka bunsu enturun nya. Maya aku ngabas semengat uchu utau tu. Udah kelalu jauh iya mejuh bai bunsu enturun tu. Suma ke agi bisi dipeda belakang. Aya sapa mata. Semengat iya udah diibun ditelengkun bunsu enturun nya. Ti sema semina mansa lalu enda ngetu agi iya ulih diambi dipelian ke kitai. Ukai enda sinu ke tudah uchu tu. Naka ulih aku meh tu. Bebendar ga aku ninjau meda pendiau. Naka ulih ga aku ngama ngiga kini penunga. Tang iya ga udah dulu begulai diau sejalai enggau dara melika bunsu turun nya. Enggau ninga jaku manah landak tak nyemetak munyi nya. Dia rerauh tudah sendai nya pak. Nya meh wai. Aku kena ngasuh deh mindah bejalai. Laban kundang bisi pengasai semengat deh agi sigau tampak leliau. Diatu nama deh penyadi aku wai dilengka ke deh ngapa. Ditinggal ke deh pia aja. Anak aku wai nganti deh datai. Mai ketua lawa ke depan awak. Enda nemu nya tak semina rita deh ke ngasuh labuh ai mata didinga. Ngasuh ati tinu nyabak enda badau. Meleka meh tua wai. Deh ga udah dulu ngejang nyingkang nitih ke orang. Pia ko semana tudah senai menyadi nyabak rerangai ngenang diri ke udah ditinggal ke utau lesap lenyau. Au malam nya sida serumah sama begulu ba ruai sida sendai ngintu pengelenyau tudah utau. Kengka keresa tudah utau ditugung kengkah ba ruai sida. Nya meh ke ditunga disabak sida. Au malam nya meh tuai rumah Ulung lalu nerang ke sida serumah pengelenyau tudah utau. Sigi nadai danti pulai agi. Mati meh tudah utau ditaban diambi indu Bunsu Enturun. Enggau iya begulai di menua utai nya, dedin. Nadai meh menyadi tudah utau nadai dianti pulai agi. Iya ke udah begulai enggau dara Melika tau nyaru dua mua. Tudah sendai ke tinggal. Naka ulih meh ga iya ngidupka diri diau nengali. Ba lauk nadai penyuntuk tudah tuai laban seruran dianjung sida ajuk makai akih. Aus pengudah nya pendiau sida serumah pen nyau nadai agi nyelai kudi. Nadai agi sigau udah pengelenyau tudah utau. Sida iya nyau diau sini ina jarang ke bisi renga pedera. Baka selama meh sida iya menyadi ngereja pengawa sida ajuk sigi nang meruan ga bejalai nyuluh begiga. Au tudah lasa pen lalu dipejadi enggau uchu manang landak menyadi ke benama ke benama Endu Lenti. Chukup rami sida bejadika seduai. Lasa seduai endu lenti sama bela bekin kia nadai bebatang nguai ngagai pangan diri. Laban seduai sama nadai betubuh mayuh ne. Au begulai meh seduai iya menyadi beranak pelesak gaga ati idup sekunsi. Sida ajuk serumah pen nyau suman nadai agi utai ngasuh rawan. Nyadi abis meh cherita sigau tu menyadi meri besai terima kasih ngagai ke sukung kita peninga ke begulai enggau aku ari pun datai ke pengujung cherita tu. Pia mega ngagai pengarang cherita sigau tu iya nya Madeline Lucy. Minta ampun ku ai madik enti nyema mayuh ngaga pengurang sekumbang ke nyerita ke cherita sigau tu. Nya alai ngarap ke kitai wai menyadi ulih betemu baru ba ensera enggau cherita ke bukai. Mupuk dulu aku nya aja terima kasih. Bye bye.